Hello, a ithuai a thumang naupangte. Tuni nitak 10 thunget kikhopna a nitak sagihna ni hih bangin ah zangkhawm thei kik hi manin ah Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tuni tak i thulu ding pen kote mawhna hong maisak in cih thulu hi. Tu-in ah a patna dingin ah tawtawi tawh thungetna nei ni. Thungen ni. Topa aw, na vantung mite ei tawh hong omsak in. Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi. Amen. When I do some things that are bad or mean, and I know I ought to do good, I can talk to Jesus, who's always with us. He's ready to forgive. He forgives me, throws my sin into the sea. He forgives me, so I'll forgive you too. When I do some things that are bad or mean, and I know I ought to do good, I can talk to Jesus, who's always with us. He's ready to forgive. He forgives me, throws my sin into the sea. He forgives me, so I'll forgive you too. He forgives me, throws my sin into the sea. He forgives me, so I'll forgive you too. Hong pai o, hide and seek kimawl ni ei ci-in ah Kenny in ah a nau Kathy kiangah hong gen hi. Kathy in zong, ut mah ing ei, kimawl mah ni ei, hide and seek kimawl mah ni ei, i kimawl loh sawt ei ci-in ah a nih uh hong kidawng uh hi. Tua leh Kathy in ah khat, nih, thum ci-in ah sim in ah 20 dong sim, tua kikal Kenny pen a pate lupna khan ah va pai in ah, a pate lupna khan ah amah a lupna nuai ah va bu hi ci. Tua leh Kathy zong a pate lupna khan ah hong pai in ah, a u zong a zon a leh aman zong a kaden nuai ah mu ahih ciangin lawp lua in ah a kaden tungah deihtaka diang gawp. Tua leh Kenny in ah, papate nunute in ah hih kaden tungah, lupna tungah diang lo ding a ci ve, nang thei lo maw ci-in ah. Tua ciang aman thei mah, ahi hang nuam lua hi ven ci. Tua leh aman zong a kham kawmkal ah amah zong a nih vua hong diang khawm ngeingai in ah nuamsa mahmah uh hi ci. Tua leh a sawt lo a, a lupna deihtaka a ging khat, a puak lek khat hong om in ah deihtaka hong ging hi ci. Tua leh bang ahi ta maw ci, amau zong a et vua leh a lupna, a nu le pate i lupna pen hong kitan hi ci. Tua teng pan amau dah lua, a unau vua dah lua in ah bang cih ding ci, amau lah bangmah hih thei lo ahih ciangin amau a pate lupna panin ah amau lupna khan ah hong pai in ah a kaden nuai ah va kibu hi ci. Tua leh tua khit zaw a sawt lo in ah a pa hong ciah in ah a pa in ah knock knock, knock knock ci, a kongkhak hong ciangin a pa hong lut in ah a pa in ah, Kathy, Kenny, no kei hong tung tai ngei, no koi ah om nei vua ci. Tua leh a tua kawmkal ah amah zong a lupna khan a pai, a pai ciangin a kaden a kisiam uh. Ahi hangin lah Kathy le Kenny a unau vua mu lo. Tua ciangin aman zong a puan kilaih khit ciang Kenny te i a lupna khan ah hong lut in ah, tua ciang, Kathy, Kenny, ko om nei vua, kei hong ciah khin hi veng, no koi ah om ci. Tua leh Kathy i a khe maw, amau a kibu ahih hangin a khe pen hi a kaden pan a tawmcik khat na suak, na dawk khia e. Tua teng pan a a pan mu ahih ciangin amau hong paikhia vo, ken bangbang cih lo ding hi, bang hih khelh nei na hi uh hiam hong ci hi ci. In a pa in ah awzol tak tawh hong cih ciangin amau zong hong paikhiat uh ciangin a nih vua kapsa maw, a khitui uh luangsa in ah hong paikhia in ah, a pa kiangah, pa aw, sorry mahmah ei, ko i lupna nuamsa lua in ah ka nih vua ka diandian vua leh hide and seek kimawl in ka kidian vua, ka dian vua leh na lupna uh kitansak kha in, sorry mahmah ei ci. Tua leh a pa in maw, phamawh kei ei, hong pai vo, hiah hong pai vo ci. Hih dan a na kitansakna uh maw, na khelhnate uh nong gen manin ah lungdam mahmah ing. In ahi hang ka thu nong man lo uh pen, kei sorry mahmah hing, dah mahmah hing ci. Tua dan in ah a pa in hong gen hi ci. Tua ciang a pa in ah bang ci lai hiam ci leh, hih dan a im lo a maw nong gen uh pen lungdam ing. In tua hi in ah hong pai vo, ka den bawl kik ni ei, toolbox va la o ci-in ah a unau in ah hong sawl hi ci. Tua ciang amau a unau in ah a pa tawh ka dente hoihtakin ah hong fix kik uh hi ci. Tua ciang tua nitak pen a pa tawh hoihtakin ah hong tukhawm in ah a pa in ah bang gen hiam cih leh, hih dan in ah mawhna khelhnate i bawl ciangin ah Pasian in, vantung a om Pasian in ah pen ci, ama kiang pan a taikhia dingin hong deih lo in ah ama kiangah pai kik ding, i mawhnate mawh kha ing, khial kha ing ci-in ah thum kik lehang Pasian in ah i mawhnate khempeuh hong maisak ding hi ci-in ah a tate Kathy le Kenny kiangah hong gen hi ci. Kenny in ah, aw, hoih mah si e mate, Pasian in hih dan a i mawhnate hong maisak, lungdam mah si hang e ci-in ah tua teng tawh amau pa ta teng hong kiho uh hi ci. Tu-in ah a dang khat ahi leuleu maw. Naupangte no i bubble te na mut ngei na, bubble te mut ngei ding mate, tuate i hih ciangah, tua activities te i hih ciangah pen bubble te mut, i mut ciangin ah pen a puakte pen paikhia maw. In lengkhia, tua lengkhia khit ciang pen amah kitam ahi ve, kitam ziau in ah tuate pen, a kitamte pen hih a bung sungah i guang kik thei na, guang kik thei lo mate. Tua hi-in ah i guan kik theih nawn loh mah bangin ah i mawhnate pen Pasian in maisak a cih ciangin ah pen khat zong ciamteh nawn lo, mai bei cihna hi. Tua bek tham lo in ah a dang khat ah hi, gentehna khat hi leuleu le pen sehnel maw, sehnel pen tray tungah koih dingin ah tua khit ciangah i mawhna a om bangbang i at ding maw, a tungah at dingin tua khit ciang i thunget kawma tua sen tray pen lok lehang pen tua tungah i at lai khempeuh pen kiphiat ding. Tua dan mah Pasian in zong i mawhnate khempeuh pen beimangsak, khat zong om nawn lo, ama zong khat zong om nawn lo. Tua dan in ah Pasian in pen i mawhnate hong maisak hi ci. Tu-in ah tawpna dingin ah thu ngen ni. Vantung a om kote Pa, Topa nong itnate kicingin tuni in ah naupangte tawh Topa nangmah i nong itnate, nangmah in mawhmaisak pa na hihnate kisin ka hih manun Topa, hih ka sinnate uh hangin Topa nangman thupha hong pia inla, naupangte in Topa nangmah kiang panin ah mawhna ka bawl uh ciangin a taikhiate hi zaw lo in ah nangmah kiang hong zuanin ka mawhnate khempeuh uh nangmah kiangah hong pulak in ah Topa nangmah tawh hong kinai semsem in nangmah tawh ni khat ni ciangin ah a omkhawm tawntung ding ka suak theih nadingun Topa nangmah na thuphate nong piak ding le hih tengah hong pai mimal khat ciat le naupangte khempeuh in hih thu a ngaite khempeuh Topa nangmah na thuphate nong piak ding deih in muang dang suan nang nei lo Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. He forgives.